Sirbumu atomo real lo mate fake lo. Lasi laso aphuthak mane laso a-channel along pen chingki chethan nang pusi neli kevanglo. Lasi muhejong neli isi a-picture nangpaklanglo, lalo. Laso atomo ketok ba laso atomo kapaklang pon labangke neli kipuji abangke ahok pusi pudamji, lake fake ke kalilo, real lo, real veklo. Lake adim along abangke Cheleng athepai lo, ba Cheleng anujang pu ta pu. Lake non kedo ke lake Nijang Karbi Anglong, Chinthong a-constituency alongsi dolo, laso Cheleng athepai pu aphi sitame. Chohai unchitchit avo atum aphan, asomar atum aphan sitame chonep pondet pondet. Lapen thiyok asomar atum aphan sitame pine linthom linphli aphat ba mengserang sitame pine linthom linphli la-an bak asomar atum aphan nangkepondet, ingjar pondet, hum pondet pondet, jo lapuson. Sirbumu pu abangke lake avo mu amen le Sirbumu pu kali. Monit amen si Sir pu kipudam. Lasi Sir akur abangke Tokbi akur lo, Sir Tokbi pusi kipudam. Mane adhok atum me tin tahai lo, mane he Sirbumu pu amatsi Bumu aphansi pudamlo pu abang kali. Hala avomu aphan kapathivek abangphu lo Sir pu abangke. Lale Bumu ke Bumu chedovetlo. Lasi laso aphuthak si chingki chepaklardak nang pusi neli nanglitum pen puthot vangthulo, lalo. Ayar abangke chinidundedetlo nelitum sitame, halaso ahut kopan ayar tongne laso Bumu aphan kapathi ba koso ahut tongne pu abang an abang chinidundedetlo. Sita nelitum kitap along pen ketok ba kachini pon an abangke alangli non Karbi Recho atum dobom ahut sitame Nihang Recho kedo ahut alom lam si laso atomo ke keplang pusi chethan pon. Lasi lalo. Lasi halaso ahut rong ajo monit atum doso jolo, here jujalo, lapen aok chekom rom lapuson si do laso Bumu atum, mane monit pondet, osomar chercher atum aphan ta pondet titi. Jo chohai unchit api aphan ane pondet, jo lason. Lasi la atomo along pen kachethan pon ateng pen langdam pulo tangte, osomar ju-e kebi aphar ba arkumbong aphar lo pulo tangte, avomu abang kodak pen tongne kevang, thengsong pen pu nangjarpo, monit adak lo ponte hum pondet pondet, direct jo lapuson. Mane thang pachini pon avepin pen jo lason. Lasi lason ahut abangsi time mane apor pamelai pon hum pondet pondet, ba ju-e thapthot aphar sitame pondet jo lason. Pine thiyok atum aphan sitame bichet arokom pulo tangte linpho linphli ba linthom an kedo aphar an putang hum pondet pondet jo lason. Hala asomar aphan an kachiphin namdam jo lapuson. Lasi aphi lapuson dobom dobomlo, lapen rong arat atum sitame aphi abangke kelangdun char lapuson inut banghini atum abang dolo. Lasi laso avomu monit aphan pondet, la monit asomar aphan pondet titilo, osomar atum aphan pondet titilo. Lapen kodak dak si kepon pon ma pu kapalang chardun abang inut aphan toilo latum abang, Recho hukum pen abang. Latum toidunlo, anpare ke Cheleng athepai la anujang anatthu si kethek ponlong, kethekdun longlo, anpen hadak halaso along tar along pine la komatsi laso avomu aphan kapathidam thekji ma. Lapen komatsi laso akam arpu pek pen kachepachun thekji ma. Halaso ahut abang nokbe atum aphan alanglitum laso amei along chingki chingvai pondetlo. Lasi halaso ahut alangtum sitame alangphan si kechokpo ba alangphan si toi pen alangsi klem thekpo jo lapuson nokbe hian sitame latum chingvai ponlo. Lasi halaso ahut nangklanglo, chingvailo, Sir Tokbi pu aphan si ketanglo laso ahut abang. Lasi alangli abangke habit haram le dam, pine punista jak mane kechon ta le-o pusi pu, alangli Sir Tokbi pu abangke, anpen ajakong ta the-o pusi pu. Lasi alangphan si jong ponlo, laso adim along pen abangke. Lasi alanglitum aphan apor arni tholo peklo, lapen alanglitum sitame chongno hajar amu kacheselam apor pilo lapen alanglitum damlo, chongnok sita chithik ponlo lapen hadak hithi rui kecho kejunji pu aphan sitame sang han chepon pensi alanglitum rong pen barlo. Recho atum ahukum ba rong asar ahukum ateng pen alanglitum barlo lapen haladak cheleng athepai ba nujang adungsi alanglitum hondamlo. Haladak nithom an abangke alanglitum thekponlonglo. Lapen halaso ahut abang kethekponlong sitame oso kong-er aphansi pu nepon chek si hat angthor along kachepon pusonsi kethekdunlong. Amat alangli ajirpo ba ri sangho atum pen damrapet abangphu abang thanlo, cholo kaje ho. Laso mane avumu hodang thor achilu lapen oso inut aphanta pu ditponling pensi keponlo pu. Hala inut abang pu hiyuk totot ahula pulo pare la Sir Tokbi pu abang ta chong abang pen anok pen. Chong abang ke lapu cherak pondonglo, nupak abang ke cho-ot pondongsi alang methang ta pader dipin pen matsi laso aharlong adung dam pensi direct hala angthor along an chonphitlo. Lapusonsi tomo along tokponlo. Lasi alang methang sitame pader dipin pen laso aharlong donglok pen chonlo hadak an angthor an arai an chondamlo. Aparai le damroklo hadak. Lasi laso avumu angthor kelut thekdet amatsi la chong pen dipcheklo. Chong pen dipcheklo, hala avumu nangtet tet tik an ke chong pen dipvet mat dipvet, diphet mat diphetlo. Lasonsi pu aharlong angkok along pu dipduncheklo. Amatsi halatum ta api alo lo ya, avumu atum ta amat doso jolo. Mane achethe kevang abang. Amatsi halaso avumu abang ta pilolo abang ta angthor along pen pu nangtetlo, anpar ke chong pen dipchek jo, la Sir Tokbi pu abangphu abang, ba Sir Nokbe pu abangphu abang. Amatsi laso achong aphan abang hala angtur pen kapang pine pangthokpiklo, lapen akeng pen ta nangtur-ulo pu. Pan an mane ajur ke dolo je chong pen seta archak un-e remrem titilo, hala aphu pen pu daipo, la angtur pen nangdaipo, akeng pen turpo ke dai un-e, mane rokhai un-e rem ti hala harlong along pen alangphan sitame ihi pachetharle rang, pachetharle rang lo jo, alam abang ke chingbai rang, bai rang lo alang, chong pen ta pu kedip angthor along dipchek sitame, jo. Lasi halaso adak, mane chong teng thok vangvang thok plinplin detlo amatsi lapu achong abang ekchetlo amat hala pu avumu abang nangkangthok abang, puri chet mat memeng thok naklo amat aphu abang nangchon-er lapu amat achong pen lapu aharlong along dipdunchek amat direct la nok pen achethok vandunlet. Amatsi pader dipin pen alang methang abang ta aning phere ripin pen arlu ludun choklo. Amat haladak abang ta alo abang ako kachedan thulo la Sir Tokbi pu abangphu aphan abang amat laphan abang ta aveng kong hihi nok pen vanpetpetlo amat chethok vanpet. Amat ke asomar Johnny do pusi pu. Asomar Johnny aphan sitame pichil kanglo. Amat hadak alangli kethek tekanglong, ba Sir Tokbi abang kethek tekanglong abang ke ekdom osomar cher cher pupe ale mane jontu jonvar api atum aphan chohai unchichit api aso atum aphan an abang ke ponthai. Mane thu prang lo pusi pu hala arlo atar along. Atar arlo along pen abang mane tebok tarai telam. Ari pisi koicho abeng khulut lasonsi monit atum aphan ta lapuson lo ya osomar jer jer atum aphan ke mane akeng abeng, aphu abeng ya lapusonsi thekponlong hadak nem thu prang lo pusi pu. Setame hadak pen abang ke laso avumu aphan pilolo aphan thupet pen aphu abang ke rong ajo vandetlo. Hadak pen pichi alo pu, hadak pen abang ke longtar along, laso aharlong along pen alangli nangsunlo, lapen aphu sitame vandet pen rong arat ba recho thengno si laso avumu aphu abang hodai koklo. Lasi paklanglo, laso avumu aphan pichi alo pu aproman chopaklanglo. Lalo. Lasi halaso ahut pen amatsi alangliphan amen irdetlo. Hala avumu aphan pichivek apot amatsi Sir Vumu pu amen irpondetlo. Lapen pirthe kangtang longle kangtang an sitame alangliphan Sir Vumu pule mane amen pechethang nang pusi halaso sitame alangliphan ahirjume hangpidunlo. Lapen pini arni an sitame laso atomo ke Karbi Anglong arat atum ba ato nu sitame chethan lapen kachini. Lasi laso atomo ba laso alamthe chingki chethan nang pusi neli bangso channel along pen kevang. Lasi nanglitum sitame mo comments along sitame nang-arjudun tame thekthe an abangke ne thekthedet ahin, neliphan sitame nang-arju tame neli ta thek an ason ma nanglitum aphan nangthan nangpo, nanglitum thek an ahin abangke neliphan nang share tame lasi. Laso chingki chethan nang pusi pini bangso channel along kevang, lasi pani pensi neli lamthe pani ton kolo. Kardom.